Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Анаркотик мап. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы ихшьалоуп аҵаҩцәа рыбжьара имҩаԥгаз аконкурс «Ҳара анаркотикқәа ҳарҿагылоит». Итрадициахаз аиԥылара. Аԥсни Урыстәылеи рлитературатә еизыҟазаашьақәеи русеицуреи имҩаԥысит Урыстәыла аҵарауаҩи ашәҟәыҩҩи Щербакова злахәыз аиԥылара. Иахьеилармыжьуа ауп иахьыцқьахо. Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәахьы уназго амҩақәа рҿы видеокамерақәа рықәыргылара иалагоит агәамсам казыжьуа реилкааразы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа есымчыбжьатәи аилацәажәара мҩаԥигеит ахада иусбарҭеи аиҳабыра рнапхгареи алархәны. Аилацәажәараҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аҳасабырба ҟалҵеит аинфраструктуратә кредит аҳәаақәа ирҭагӡаны афымца лашара зларыԥхьаӡо амаругақәа раахәара аус шеиҿкаау азы. Атәыла ахада ари апроцесс дырццакырц азы адҵа риҭеит. Аилацәажәара иалахәыз убасгьы афымцамч ҳаракы мҩанызго аҽгәара аусурақәа шымҩаԥысуа атәы иазааҭгылеит. Афымца цәаҳәақәа ахьыхьшьу азааигәара игылоу аҵла ҳаракқәа ашәарҭа ҟарҵоит. Аслан Бжьаниа адҵа ҟаиҵеит арҭ аҭыԥқәа дрыцқьарц азы. Атәыла ахада аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа рнапы ианиҵеит адҵа анагӡашьа иахылаԥшырц азы. Аиԥылараҿы убасгьы иазааҭгылеит апарт-отельқәеи апартаментқәеи рзинтә статус аҭыԥ ақәҵаразы азакәан апроект. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, апарламент адепутатцәа ари азакәан апроект аҵакы шырдыруа, иара кьыԥхьуп аиҳабыра реилазаара официалтә саит аҟны. Убри аан ари апроект Жәлар Реизара ашҟа инармышьҭӡацт. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иреиҳау адипломатиатә ранг ацҳаражәҳәаҩ ҷыда ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аинформациатә маҵзура РИА Новости излаанацҳауа ала, мшаԥымза 5 рзы Москва Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин агәрагаратә шәҟәы инапаҿы ииҭоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба Москваҟа дцеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра-бжьаратәи еимадара актуалра злоу азҵаарақәа рылацәажәаразы. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиа-центр. Арԥыс гәыраз, агәымшәа, зхы-зҿы есқьынагьы илашоз, Гәдоуҭатәи амилициаҿы аус зуаз асержант Џьон Агрба дҭахеижьҭеи 31 шықәса ҵит. Гал араион аҿы аҳәаа ахьчаразы адҵа наигӡон, аха аиҿахысраан иқәшәаз ахы иԥсҭазаара аҿыхнаҵәеит. Џьон Агрба иҭахашьа здыруа ирҳәоит 25 шықәса зхыҵуаз арԥыс афырхаҵареи агәымшәареи шааирԥшыз. Афырхаҵа иҭоурых Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Мгәыӡырхәа, агеи ашьхеи рыбжьара, иқәыҩуеит аҵарақәа рышәаҳәабжь, ишәҭуеит аԥсабара. Ааԥынра зашаԥу еиԥш, зегь аԥсы ахалоит. Ари аҩнаҟны инхон Аграа рҭаацәара. Есқьынгьы аџьџьаҳәа еилан хҩык ахәыҷқәеи урҭ рани раби. Аха зегь аҽаԥсахит аҵеи Џьон Агрба иҭахара ашьҭахь. 25 шықәса дшырҭагылаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхаҵа Џьон Агрба ҳәа иануп уи арԥыс изқәа ҭыԥ ахьыҟоу. Зхы-зҿы есқьынгьы илашоз, афырҭын еиԥш иласыз арԥыс иҭахара шыҟалаз атәажәабжь Аԥсны ахи-аҵыхәеи ираҳаит. Згәы иалымсыз уаҩ дыҟамзар ҟаларын ҳәа ргәалашәоит уи дыздыруаз, ахҭысқәа лабҿаба избоз. Џьон Агрба ҩыза бзиас имаз Даур Ҟаитан иакәын. Аус еицыруан Гәдоуҭатәи амилициа аҟәшаҿы, апатрультә маҵзураҿы. 90-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи ашәарҭадаратә ҭагылазаашьа мариамызт. Амилициа аусзуҩцәа лассы-лассы рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭадыргылозгьы, аӷьычреи ақәыларақәеи рыԥырҟәҟәаара иаҿагылон. Азакәан ақәныҟәара зҭахымыз ӡәырҩы рзы Џьонгьы Даургьы аӷацәа реиԥш ирыхәаԥшуан. Если охарактеризовать его, это человек-праздник. Вот говорят же о человеке, человек-праздник. Он такой весёлый, компанейский. Он искал общение целенаправленно. Мы с ним жили в военном санатории. После работы, уставший, хочется отдохнуть, а он не идёт отдыхать, спускается, чтобы пообщаться, веселит, что-то принесёт, угостит. И вот так любили все, просто был жизнерадостным. Меня попросили проводить кого-то. Я провёл до дома. Я вообще не знал, что он на расстоянии как бы провожал меня сзади, просто мы его не видим. Мы довели человека, возвращаюсь, он выходит из угла, там, с широкой такой улыбкой. То есть страховал. потому что могли быть некоторые, да, трудности, проблемы. Он вот такой был человек, как друг, очень преданный. Абасала, аиҩызара злаз арԥыс агәаӷьра ду илан. Урала, ԥшрала, ҟазшьала ухызхуаз арԥыс иԥсадгьыли ижәлари ирыхәаша уск ҟасҵандаз ҳәа дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагара ԥшьымз шыбжьаз Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы ҳаӷацәа ацҳа-ақәсра рҽазыршәон. Гал араион иахьацнакуа аидасларақәа, аиҿахысрақәа лассы-лассы имҩаԥысуан. Аҳәаа ахьчаразы уахь инашьҭын Гәдоуҭатәи амилициа аусзуҩцәагьы. Иҳәатәуп, усҟан уа аус зуаз реиҳараҩык шаԥсыуааз. Трудности начались на границе, если вы помните, танки уже подошли к мосту, и поэтому в составе семи человек отправили нас на границу. В это время уже заняли позицию, действительно подошли танки. Я помню случай, когда бензовоз, огромный такой большой бензовоз, едет по мосту. Сразу подумали, что делать, как среагировать. Вот. Разворачиваем бензовоз и поставили посреди моста поперёк дороги. Мы не знаем до сих пор, это остановило их или не это. Но факт то, что бронетехника не пошла дальше. После чего нас попросили найти два мотоцикла. Нужно было курсировать вдоль реки. Мы приехали в РОВД, в Гале, попросили у них мотоцикл. Они дали знать, что не будут искать никакой мотоцикл. Это ваши проблемы, ищите как хотите. И вынуждены были просто отобрать у жителей, привезти мотоциклы. Меня отправили в Атабай, Джон остаётся там, на месте, на посту. И вдруг подъезжает машина. В машине находился с абхазской гвардии, ну, молодой человек, и он заявляет, что вооружённые люди переходят границу, и нужно их остановить. Джон садится вместе с ними в машину, вместе со своим другом. Выезжают. Они только въехали в село, и вдруг навстречу едет машина, останавливается, выходит двое вооружённых, открывают огонь, ну, предупредительный огонь, и просят сложить оружие. В принципе, я не знаю, чем мотивировались, что произошло в это время. Возможно, они хотели разрядить ситуацию. Его друзья сложили оружие. Он видел по-другому, наверное, эту ситуацию. Открыл огонь, и нам позже рассказали, я не был свидетелем, я находился где-то в 2 километрах от него. Открыли огонь, открыл огонь, убил одного, ранил другого. А раненый успел спрятаться за большим бревном. Скорее всего, кончились патроны, и кто, у кого больше выдержки, теперь стал вопрос. Но, наверное, долго ждал и не хватило терпения, он решил добежать до машины, сесть в машину, на чём они приехали, и уехать. Вот когда он перебегал дорогу, он выстрелил в него и попал. Получилось, что по рации сообщили нам, что будьте осторожны, рядом с вами произошло нападение. А мы близкие друзья, я даже не знал о том, что он уже убит. Апрель 4, 1992 шықәса, Џьон Агрба дҭахоит. Уи амш бзианы иргәалашәоит агвардиа иалаз Аслани Никсони Адлеиаа. Рациала иҭыҵит, Климов ҳәа даан аполк аан. Шәахьгылоу убра шәпостқәа рааигәара ахысбыжьқәа гоит, Агрба ҷкәынак дҭахеит рҳәеит. Игәашәҭ шәнеин иҳәеит. БТР хыхь ҳақәтәан ауп ҳахьцаз. Адлеиба Ҭемур иакәызма БТР иақәтәаз? Ҭемур Адлеиба. Аслан, Едик Габуниа, Аслана Киртава, Бесик Џьелиа, Арышба Вова. Ҳаицын. Ҳаннеи убра ҭыԥк аҿы ҳнеин, БТР абрахь ашьҭахь иаанҳажьит, ҳара ҳақәҵаны, короче, шьапыла ҳдәықәлеит. Вова Арышбеи абас амҩахәасҭа, амҩа цон абас, амҩа. Абрахьгьы ауаа нхон, абас амҩа шцо, нас арма рахь анышәынҭраан. Анышәынҭраҿы убра иаҳбеит амашьына, уажә аԥшшәы сгәалашәаӡом, уара, Жигули гылан. Иԥҽны, егьина. Иара иршьыз даҳамбаӡеит, амала. Убра нас уажәшьҭа ихысқәа зегьы ҳрышьҭалеит. Ара ибзиан шәахәаԥш, иҳәеит, ара анышәынҭраҿы аӡәыр дыжәбозар егьи. Аслан, сара, Едик ҳаанхеит анышәынҭраҿы. Вовеи Бесик Џьелиеи абрахь абадара ахь ицеит, уахь аӡә даҳбозар. Ус 5 минуҭк раҟарагьы мҵӡеит, ус ами, Аслан? Аҟәҟәаҳәа ахысра абжьы геит, абри автоматқәа рыла ихысуан. Иӷәӷәаны ахысра абжьы геит. Ҳаԥшызар, Жигули аауеит, абас акошкақәа аартуп, ихысуеит автомат, аԥшшәы шьҭаҵоуп. Иаҟаз зегьы инцәырҟьаны иҟоуҵоз, дара рабџьарқәа ҭыганы иаауан, аҟәҟәаҳәа ихысуа, ҳаргьы ҳгылан ҳаԥшуазма. Иҟаҵатәыз ҳаргьы иҟаҳҵеит, нас ари ҳхы иҭаз ашьоура акәын, усҟан аԥсуа ҷкәын иҭахара аума аҵанакуан. Иҟалаз ҟалеит, ҳаргьы нас арҭ ҳашьҭуазма, шәаанкыл ҳәа иамуит, аҳ ҳәа иамуит, иргәыдаҳҵеит. Ашьҭахьала ҳхысуа, ҳхысуа, ишцо атрассахь ицәырҵит, амала атрассахь ицәырҵын, абас ажра иҭаҳаит. Уа рыхшыҩбаҩқәа тататаны, ну, аҟарагь ҳара ус ҳашгылаз иаразнак КамАЗ ҳгәыдлеит. Атрассала иаауан аКамАЗ аскоросткны. Иаҳгәыдла, уигь ҳаихси, ҳаихси, Аслан, сара, Едик ҳакәын усҟан иааз хҩык. Абас аԥхьала ҳаихсуан, нас ианаҳгәыдла абрахь ҳаԥеит. Короче, уигь хәыҷык ицан иаангылеит. Ҳаҩны ҳаннеи, ашә анааҳартын, КамАЗ, аӡәы уа дыԥсхьан, короче. Ҭажь, егьи, ну, дыԥсит уигьы. Аса Агрба, аиашазы, дсыздыруам, аха даԥсуан. Ари аԥсуа дыршьит анырҳәо, нас ҳшьа ҳур акәымзи, убриоуп. Абасала, арԥарцәа рзы аӷа ишьра шьоурахеит. Ақырҭцәа Аԥсны иақәларц рҽазкны ишыҟоу агәра зымгоз, ашәарҭара еиҳа ирныруа иалагеит. Џьон иҩыза гәакьа Даур иакәзар, сааҭқәак раԥхьа деибга-дызҩыда иибоз иҭахара изхацомызт. Иахьа уажәраанӡагьы игәаҵа кылнаҵәоит арԥыс хазына иҭахара. Он не попал в эту группу в начале. Мы поехали на семиместном минивене, слишком тесно было в машине, поэтому мы приехали в Гудауту для того, чтобы поменять машину. Нам выделили «Карус». Один из сотрудников отказался ехать. И тогда настолько мы близкие друзья, он знает, что я нахожусь там, а в выходные дни я не смог приехать домой, и родители начали переживать. И вдруг приезжает сестра моя туда на работу и встречает Джона. Джон очень был взволнован. Он не может ей сказать, к примеру, где я нахожусь. И в то же время я чувствовал, что у него горит сердце, он хочет быть там. И когда один из сотрудников отказался, и он записался вместо него. Вот эти чувства, вот эти мысли, они всю жизнь вот преследуют. Џьон аԥшӡара згымыз рԥысын, жәаҳәарада, аҭаацәара аԥҵара иазхәыцуаз дреиуан, аха игәыхәтәы дахьымӡакәа дҭахеит. Иахьа уажәраанӡагьы уи иҩыза игәалашәоит, аформа шәҵатәгьы есқьынгьы ишақәнаго еиԥш ишныҟәигоз ԥсыуала. Практически я не забываю. Его постоянно, ну, часто вспоминаю. Всё это для меня личная большая потеря, потому что я вообще горжусь, что у меня был такой друг. Иҳәатәума Џьон иҭахара иҭаацәа рзы имӷьаӡо ахәра ишаҩызахаз? Гәаларшәагас уҩызцәеи уқәлацәеи ҳҟнытә ҳәа адҩалоуп аҳаҭгәын иахагылоу ахаҳә. Ауаҩроуп агәалашәара зыбзоуроу, Џьон Агрба иухашҭуа дреиуам. Асида Малиаԥҳа, Заур Кәарчиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит аԥсуа милаҭ рхақәиҭратә қәԥара аветеран, аҵарауаҩ, археолог, аибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара изанашьоу Игорь Иван-иԥа Ҵнариа. Аҵарауаҩ игәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсадгьыл аҭоурых аҭҵааҩы, азышәаҳәаҩ ҳәа ззырҳәоз еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ археолог Игор Иван-иԥа Ҵнариа аҟыбаҩ ду змоу аԥсуа ҭҵаарадырреи акультуреи рҟны зехьынџьара зышьаҭа анызҵаз уаҩуп. Игор Иван-иԥа анцәа игәалаҟны ауаа анишоз дишеит игәарԥханы, рҳәоит дыздыруаз зегьы. Уи зырҵабыргуа ауп иԥшра, исахьа, иҟазшьа, ибызшәа, иуаҩра, махәҭа рацәала еиҿартәу ибаҩхатәра. Ҵабыргыҵәҟьан, абри ауаҩ шаҟа иааигәаны дудыруаз аҟара иубарҭан абарҭ иара иашьцәа, ишынҭаацәаз зегьы баҩхатәра змаз, зегьы аҵареи аҭҵаарадырреи арҵаҩреи аҟазареи иазҟазаз, ҭаацәак еилатәаны, уаха акраницырфоз шәак мҳәакәа, лафк мҳәакәа, еибамааӡакәа, аԥсуара ныҟәрымгакәа ус еиԥш иҟаломызт. Игор Иван-иԥа абра сара санихьӡа аԥсуа ҭҵаара институт аҿы акыр зылшоз, акыр здыруаз, аӡәырҩы зызҵаауаз археолог иганахьала ҳаҭыр пату зқәыз уаҩын. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа Урыстәылантәи археологцәа иааны аус еицыруаз ирыԥшааз акыр зҳәо ҳаԥсуа ҭоурых азы, ҳаԥсуа ҭҵаарадырра азы ҳәа даараӡа ирацәоуп. Игор Ҵнариа аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатын. Иара аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы археологиа аҟәша деиҳабын. Археолог иаҳасабала даара иџьабаа рацәоуп. Аԥсны ахи аҵыхәеи шьапыла дахысны ибахьан. Ирацәоуп иҭиҵаахьаз, насгьы иааирԥшхьаз аҭоурыхтә баҟақәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсара ажәытә хаҳәаамҭа иаҵанакуа абаҟеи акромлех зҿыкәыршоу адамреи. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аӡҩыбжьа ажрақәа мҩаԥигон ажәытә Диоскуриа ашьаҭақәа рыԥшаараз. Инапаҿы иааиуаз ихшыҩ иаҳа иззышьҭуаз акәны, абни анеолит аахыс, анеолит заатәи аџьаз аамҭеи абас ибжьагалан иҟоу аамҭа акәны имаз иаҳа иҭиҵаауаз. Аԥсны, нас уи имаҷымкәаны аусумҭақәа ԥиҵахьеит, амонографиақәа иҩхьеит, уи нас уахьтәи аганахь салалом, амала еиҳа иҭбааны 10 шықәсала аус ахьиуаз аҭыԥқәа иаиуоуп Оҭҳаратәи адольменқәа. Уи иацны иҟаз акромлехқәа ҳәа зышьҭоу ахаҳә гьежьы еиқәҵақәаны иаҟақәаз, иадҳәалан уи аритуалтә ҵак иамоуи, ахаҭа жәытәнатә аахысы иҟаз, ус еиԥш иаҟаз ргыларақәа измаз. Адольменқәа жны, акромлехқәа жны иԥшаахқәа зегьы ишахәҭоу еиԥш амузеи иаҭаны, иахьатәи ҳаамҭазыҳәаны уалашхуа, ауаҩы иалаурбауа, абас еиԥш иҟоуп. Уи ианаҩсаны Игор Иван-иԥа Гәандра ҳәа иахьашьҭоу ажәытәи аланхарҭаҿы аус иуит. Аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәаны Игор Иван-иԥа иааиртит Афон Аԥсар ҳәа изышьҭоу ажәытәи аланхарҭа дуӡӡа. Игор Ҵнариа инапы иҵижьхьан 100 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, урҭ кьыԥхьын Аԥсны еиԥш Урыстәылатәи аҭыжьымҭа дуқәа рҿгьы. Аҟыбаҩ бзиа змоу аҵарауаҩ ганрацәалатәи иусурақәа рнаҩсангьы иҩуан ашәақәа, ҟазаралагьы инаигӡон агитараҿы. Игор Ҵнариа иашәақәа «Бабаҟоу, абаҳчаҿ» ҭрыжьхьан афирма «Мелодиа» аҟны. Ашәақәа иҩуан, ашәақәа ихаҭа агитарала иарҳәоны, ашәа уи ани ҳааԥса ҳқьыԥаха абаҳа иахьахәлаанӡа икны ҳанаатәалак, нас акы ҳнацҳа-аацҳашәа ҟаҵаны, нас игитара аашьҭыхны ашәаҳәа данналагалак, иашьцәа шәасҳәап, уи атәы, нас ҳааԥсарагьы ҳхашҭуан, ҳаиа ҳаҷкәынцәамыз, ԥсҭазаара ҳгәаҳәо абас еиԥш ҳаиҵауан. Ажәакала, исҳәарц исҭаху, дҳаԥхеит иахьа аҟаза ду, аҭоурыхҭҵааҩы, ҳаԥсадгьыл Аԥсны аӡәы ҳәа иахьа зыӡбахә уҳәауа иҳаԥхьагылан иҳамаз. Игор Ҵнариа ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара далагылан, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа далсит 50 шықәса дшырҭысхьазгьы. Аибашьра адәаҟны ддед ҳәа иарҳәон. Иара убас Игор Ҵнариа авторс дрыман ажәеинраалақәа еидызкылоз ашәҟәқәагьы. патриотк иаҳасабала, уаҩы иҿамск иаҳасабала, абри иаҳхаҳгаз аибашьрааны аҷкәынцәа дрылагыланы деибашьуан, уимоу ажәлар ргәырхаҵара азыҳәа аибашьраҿы игитара еиҭашьҭихит, убраҟа иаԥиҵон ашәақәа, ажәлар ԥхьаҟа дрыԥхьон. Ибзиаӡаны исгәалашәоит, аҵарауаҩ Валери Бигәааи иареи еицаԥырҵоз, еицымҩаԥыргоз аконцертқәа ҳара ҳахәылԥазқәа рҿы, алитературатә хәылԥазқәа рҿы акырынтә даҳҭаахьан, ажурнал «Алашараҿы» иажәеинраалақәа ҳкьыԥхьхьан акырынтә, инаукатә усумҭақәа ҳкьыԥхьхьан. Еицырдыруа 130-ҩык аинтеллигенциа ирышьҭыз Москваҟа ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкын иара, еиқәзыршәоз, изыҩуаз, дымтәа-дмыцәа абри ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкын. Зыхьҭам ашәақәа ԥиҵеит, ажәабжьқәа ԥиҵеит, ажәа маанақәа, ахәыҷқәа рзы ажәабжьқәа, иҭыҵхьеит ишәҟәқәа хԥа. Игорь Ҵнариа аибашьраан иааирԥшыз ахаҵаразы ианашьан Агәымшәаразы амедал, иара убасгьы аҭҵаарадырраҿы иџьабаазы аорден «Ахьӡ-Аԥша» ахԥатәи аҩаӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рлитературатә еизыҟазаашьақәа, атрадициақәа, аԥышәеимдара уҳәа ирылацәажәеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын Урыстәылатәи аҵарауаҩ Марина Щербаковеи ашәҟәыҩҩы Сергеи Щербакови. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аинститут аҟны имҩаԥысыз астолгьежь иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит аҵарауаҩ, археолог Игор Ҵнариа. Аԥсни Урыстәылеи рлитературатә еизыҟазаашьақәа, атрадициақәа, аԥышәа, аусеицура ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Горки ихьӡ зху адунеи зегьтәи алитература аинститут апрофессор Марина Щербакова лықәгылараҿы иазгәалҭеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти адунеи зегьтәи алитература аинститути шықәсы рацәала ирыбжьоу аусеицура ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Не так давно мы решили, что можно открыть программу, которая называется так, проект, вот как именно книга, первый том. «Абхазия в русской литературе 19-20 веков». Кто-то верил в успех, кто-то не очень верил в успех, но тем не менее второй том содержит в два раза больше авторов. И это мой призыв к вам, прежде всего. Потому что наши двери всегда открыты, и опыт подготовки этих томов показывает, что гармония над нами. Какой бы материал, большой или маленький, лингвистический или литературоведческий, или исторический, вы бы не прислали, он как-то настолько гармонично ложится в этот венок российско-абхазских отношений, культурных, литературных, что просто как будто бы он там и находился. Имаҷҩым аԥсуа ҭҵаарадырра знапы алаку аҵарауаа Горки ихьӡ зху адунеи зегьтәи алитературатә институт аҿы аспирантура, адокторантура иахысхьоу, аҭҵаарадырратә ҩаӡара заухьоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Владимир Аҵнариа, Мушьни Лашәриа, Шоҭа Салаҟаиа, Сергеи Зыхәба, Уасил Аҩӡба, Виачеслав Бигәаа, Џьулиета Адлеиба, Зураб Џьапуа, Валентин Кәаӷәаниа, Владимир Агрба. Иахьагьы аус еицаҳуеит, иахьагьы аԥсуа ҭҵаара институт имҩаԥнаго аконференциақәа ирылахәуп. Иеицырдыруа, Урыстәылагьы анҭыҵгьы еицырдыруа Щербакова Марина Иван-иԥҳа. Уи апроект аԥшьылгеит ҳаизыҟазаашьа иаҳагьы изырҭбааша, аԥсуеи аурыс литературеи реилахәхара. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа аӡәырҩы иреиӷьхо аурыс литература аклассикцәа рҩымҭақәа реиҭагара, аԥсуа сахьаркыра литература аурыс ахь реиҭагара, урҭ реиқәҿырҭра, аиҭагара ус азҵаара. Аҵарауаа иашаҵәҟьаны Уасил Аҩӡбагьы, Владимир Константин-иԥа Занҭариагьы, Станислав Лакубагьы есышықәса акәым, есымза имҩаԥырго аконференциа, асимпозиумқәа иалахәуп. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы, еиуеиԥшым апремиақәа рлауреат Сергеи Щербаков иқәгылараҿы иҳәеит, аҩра дшалагаз аҭоурых атәы, алитературатә жанрқәа дырзааҭгылеит. Определённый жанр ко времени подходит. Ну, скажем, 19-й век — роман в основном. Там 20-й больше всё-таки повесть. Хотя романы тоже были, но это, как бы, так сказать, по накатанной шло. Вот, а сейчас время, вот сейчас время наступило, вот, на мой взгляд, но это я по себе сужу, по своим как говорится, коллегам, которые литературой занимаются, кто пишет чисто, так сказать, традиционные такие вот классические романы, рассказы, повести. Это как-то, вы знаете, читаешь, и вот для меня это как вчерашний день. Вот сейчас время настолько острое, что надо писать, не придумывать ничего, в короткой форме. Вот рассказ, большой рассказ, я считаю, и небольшая повесть. Вот это сейчас время вот этих вещей, и непридуманных. Мне посчастливилось, что я, так сказать, как бы, как я думаю, как раз пишу в том жанре, в каком требует время. Его даже трудно назвать, этот жанр, но, наверное, это ближе всего, это художественное толкование. Марина Щербаковеи Сергеи Щербакови Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба аконкурс «Ҳара анаркотикқәа ҳарҿагылоит» атемала аиҭаҳәаҩразы аицлабра иалахәызи, «Анаркотик мап» атемала асахьаҭыхратә еицлабра иалахәызи рахьтә аиааира згаз аҳамҭақәа ранеишьеит. Шәахәаԥш аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба «Ҳара анаркотикқәа ҳарҿагылоит» атемала аиҭаҳәаҩразы аицлабра иалахәызи, «Анаркотик мап» атемала асахьаҭыхратә еицлабра иалахәызи рахьтә аиааира згаз аҳамҭақәа ранеишьеит. Аицлабрақәа мҩаԥысуан Гәылрыԥшьи Галеи раионқәеи, ақалақьқәеи Очамчыреи Тҟәарчали рышколқәа рҟны аҵара зҵо аҵаҩцәа рыбжьара. Аицлабра еиҿкаан аҵаҩцәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа рыдкылара ргәамырԥхаразы азинтә дыррақәа рыҭара, насгьы аҿар агәабзиара зцу аԥсҭазаара радыԥхьалара, урҭ рыбжьара, арыжәтә џьбара адкылара, аҽадымцаларазы апрофилактика амҩаԥгара хықәкыс иҟаҵаны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ахь инаган еиуеиԥшым ажанрқәа рыла иҩыз 50 рҟынӡа аиҭаҳәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп аиҭаҳәақәа, аиҭаҳәа ахәыцрақәа, аочеркқәа, ажәабжьқәа, аессеқәа. Арҭқәа зегьы арԥарцәеи аӡӷабцәеи рыгәҭахәыцрақәа роуп. Арҩашьыга иахьатәи аамҭазы даара акрызҵазкуа уадаҩроуп ауаажәларратә еилазаара аҟны. Иара еиҳарак иуадаҩроуп изызҳауа аҿар рыбжьара ҳәа иазгәеиҭеит ашкол хәыҷқәа рацәажәараан аминистр Вальтер Быҭәба. Ашкол хәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьара иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара зегьы. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа иазгәарҭеит, аҿарацәа ас еиԥш аусмҩаԥгатә ралархәра даара аҵак ду шамоу. Дара убасгьы ирҳәеит ауаҩы играждантә позициа ашкол аҟны ашьақәгылара ишалаго. Аессе азын актәи аҭыԥ ианаршьеит Баграт Какубаа-Саченко, аҩбатәи Закан Закараиа, ахԥатәи аҭыԥ Георги Зарақәа. Аицлабра «Ҳара анаркотикқәа ҳарҿагылоит» аноминациа асахьаҟны уи имҩаԥган арҩашьыгеи арыжәтә џьбареи рыдкылареи аҭаҭын ахареи рҿагыланы ақәԥареи рпрофилактика аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳаҭыртә бӷьыцқәа рыла иалкаан Инна Қәҭелиаԥҳа, Патимат Абдурашид-иԥҳа, Русудан Мархулиаԥҳа. Ашкол хәыҷқәа зегьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еснагьтәи апартниор А-Мобаил ахьӡала агәаларшәаратә ҳамҭақәа рызшан. Аусмҩаԥгатә агәырӷьаратә хәҭа анаҩс ашкол хәыҷқәа ирзеиҭаҳәан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҭоурых, ара аус зуа, изуаз амилициа аусзуҩцәа рфырхаҵарақәа ртәы, насгьы змаҵзуратә уалԥшьақәеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз рҭоурыхқәа, иара убасгьы аҵаҩцәа идырбан аиҟәшақәа русушьа, ирзеиҭаҳәан амилициа усура ахырхарҭа хадақәа ртәы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ицхырааҩ Баҭал Агрба ашкол хәыҷқәа аминистрразы ихадоу аинформациатә хәҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы инаганы уи аусушьа дирбеит. Аҷаԥшьаратә хәҭа хада аҟны ауп ахылаԥшырҭа арежимтә обиектқәа зегьы русура рмониторинг ахьымҩаԥырго, аброуп ауаажәларратә ҭыԥқәа, атранспорт ахьныҟәо, аҳәынҭавтоинспекциа аԥыԥшратә ҭыԥқәа узырбо авидеорбагақәа ахьықәгылоу. Аҷаԥшьаратә хәҭахьы ауп иахьнеиуа ареспубликаҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ринформациа, аброуп аус ахьырдурылоу аоперативтә дыррақәа, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рыҟны азин леишәа ахылаԥшразы уахи-ҽни аус зуа аԥыԥшратә екипажқәа русура ахьдырманшәало. Аҷаԥшьаратә хәҭа аусура анырба ашьҭахь аҵаҩцәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара-криминалисттә центр ахь иаҭааит. Ара аус зуа азанааҭдырҩцәа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит абаллистикатә експертиза амҩаԥгашьатәы. Убасгьы ашкол хәыҷқәа идырбан ахыхьчаразы амаруга ҷыдақәа, ирзеиҭаҳәан урҭ рхархәашьа аҷыдарақәа ртәы. Акомплекс аусура анырба ашьҭахь аҵаҩцәа аексперименталтә материал гәарҭеит, еилыркааит асканер ахгареи анализи рымҩаԥгашьа апринципқәа. Ашкол хәыҷқәа, еиҳаракгьы арԥарцәа, даара интересхо рызцәырнагеит акриминалистцәа русураан еизгаз аџьаԥҳаны. Аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа дара иддырбан апатрон ахкқәа, артҟәацгақәа, насгьы зҿлымҳара арҭеит ахымцабџьари аџьаԥҳани рхархәараан ашәарҭадара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра акриминалисттә центр аҭҵааҩы, ахимик, ахимиатә ҭҵаарақәа рметодикақәа ашкол хәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит, идирбеит иҭырҵаауа абиоматериал аҟны иалкаатәу, еиҳаракгьы арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа ауаҩы идкыланы дыҟоу дыҟаму аилкаара азын. Убасгьы аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан ҳаамҭазтәи аелектронтә мрыгәақәа русушьа спецификеи, имҩаԥырго аҭҵаарақәа рылҵшәақәа компиутерла аус рыдуларашьеи. Амилициа аусзуҩцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа ишахәҭоу еиԥш нарыгӡоит, дара ацәгьоуцәа ааныркылоит, азин леишәа шьақәдыргылоит. Убри аан ргәабзиареи рзыҟаҵареи зыбзоуроу аспорт ауп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат хада афоие аҭӡаҿы ицәыргақәҵоуп амилициа аусзуҩцәа рыла еиҿкаау ахылаԥшырҭа еизгоу аспорт командақәа реихьӡарақәа ртәы зҳәо аҳамҭақәа. Изызҳауа аҿар, еснагь рымадара ари иҵауроу традициоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрразы, убри аҟынтә ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟагьы инарыгӡоит. Ааигәа Аԥсуа телехәаԥшра аредакциахь иаарыцҳаит Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҿы ауааԥсыра амашьына дуқәа рыла абзазаратәи аргыларатәи агәам акажьра иалагеит ҳәа. Ари аинформациа ахьынӡаиашоу аилкаара лҽазылшәеит ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа. Аргыларатә маҭәахәқәа, аҩнытә маҭәақәа, ажәакала, ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәразы рхы иадырхәо амаругақәа зегьы ааганы Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәаҿы акажьра иалагеит. Аҟәа ақалақьи араиони иахьрыҵаркуа агәам еизгарҭа ҭыԥқәа ыҟаӡам, дара Галҟа иганы аполигон аҿы ауп иахькарыԥсо. Араион анапхгара ражәақәа рыла, ҩымчыбжьарахь знык агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха ауааԥсыра ракәзар, иҟарҵац ҟарҵоит. Шықәсқәак раԥхьа араҟа амашьына дуқәа зҭамларц азы аанкылагақәа ықәыргылан, аха уи рацәак аус адмыруит, иԥҽын. Иахьазы Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәа инавыршәны, амашьына ласқәа реиԥш аидара мҩангага машьынақәагьы ҭалартә иҟоуп. Иҟам ҭыԥк агәамсам ахькаԥсам, шьаҿацыԥхьаӡа иуԥымло арбан, аиара маҭәа инаркны амедицинатә гәырқәа рҟынӡа. Иззымдыруада 30 шықәса раԥхьа Гәымсҭатәи ажәылараан Аԥсны аҵеицәа ирхыргаз агәаҟрақәа ртәы, иҭахаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу? Иахьа урҭ ргәалашәара пату ақәымҵаӡакәа иԥшьоу аҭыԥқәа рҿы агәам акаԥсара ҳаҿуп, иҳәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд еиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуа. Аԥсуа деибаркны дызку аламысоуп, аламыс ауаҩы ианицәыӡлак, нас абри изы аусқәа ҿырԥштәыгас ауаа еидҳарбо ҳалагеит. Ара шьамхахь ашьахьагьы имҩаӡац, икаҭәо, ас иазныҟәо ари аҭыԥқәа. Ус иԥшьоу аҭыԥқәа ракәымкәа, егьырҭ аҭыԥқәа зынӡа иҵаадырҟәылозар акәхап. Ара ишиҳәо еиԥш, исхымыз, исԥшьымыз идрыцқьоит, аштрафқәа рықәырҵоит. Аштраф ала аӡәгьы дузаанкылаӡом. Урҭ зусҭцәа анеилаҳкаалак, ҳара аветеранцәа рхы иақәҵаны иоуп ԥыҭҩык ари аҩыза аҭыԥ аан ас иахьазныҟәо. Уи нас иԥсыхәас изыӡбатәу ҳәа иҳаӡбоит, ауаҩы данақәшәалак, данаҳбалак, иаазго, иказыжьуа. Убри азыҳәан акамерақәа роума, ансоума, арсоума, иԥшааны, телехәаԥшрала ауаа идырбаны изусҭцәоу, патриотцәоу, рыԥсны шаабзиа рбо, абас идаҳмырбар, ари аҩыза аус аанкылашьа змоу усӡам, ара мацара акәӡам, иҵегь аҩадахҟа шәнаскьаргьы иоуа жәбоит, ала ду цара аҵкыс еицәоу. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷаҭанаа иҳәоит ас еиԥш аҭагылазаашьа аибашьра еилгеижьҭеи ишыҟоу. Ари ашықәс иалагӡан агәам казыжьуа амашьынақәа 20 инареиҳаны ишаанкылаз, ахараԥса шрыдырҵаз. Арыцҳарас иҟалаз иара ахараԥса маҷуп, иҳәеит Алхас Ҷаҭанаа. Ааганы иказыжьыз џьара капеиқәак ирҳаит, иҭаацәала ныҟәигоит, аха ара дхәамгоит, уи анаҩсгьы аԥара даара имаҷымкәа аԥара ақәырӡтәуп абри зегьы еиҭақәгаразы. Есымзы абри аҭыԥ аҿы ара акәӡам, абри Гәымсҭа аԥшаҳәа амшын аҟынӡа абри еиԥшу аҭагылазаашьа еснагь иҳамоуп. Ауаа рыхдырраҿы имааит закә ҭыԥу, абри аҩыза азныҟәашьа абра ишыҟамло, ҳабжьы заҳауа аӡәыр даҟазар аҳәара ҟаҳҵоит. Иашаӡам, абри гәнаҳауп. Араион ахада иазгәеиҭоит аусурақәа шцо авидеокамерақәа рықәыргыларазы. Гәымсҭа аӡиас аԥшаҳәахьы уаазго амҩақәа рацәоуп, урҭ зегьы ахылаԥшра ҳазрыҭаӡом. Иахьазы ҳахдырра аус анаму алыҵшәа зыҟалом, иҳәоит Ҷаҭанаа. Иахьа ҵаҟатәи ацҳаҿы аусура иаҿуп, уи ҽнак-ҩымш рыла иалгап ҳәа сыҟоуп, нас арахь ихынҳәуеит, акамерақәа ықәҳаргылап, Са сгәы иҭаҵәҟьо, абра амашьына зымааиуа зынӡа ажра ҟаҵаны, зыԥсы зшьар зҭаху, амна акемпинг, нас ана кафе иҟоуп, стоянка аҭыԥ амоуп, ма хәҷык днаханы иргыланы шьапыла аӡы ахь иааины рыԥсы рымшьозар, уаҳа ара ҭаларҭа мҩуа, абри аҭыԥ абас изыҟоу сгәаанагарала, уи игәыгәҭажьуп. Анапы амаӡам, убри азыноуп. Абра иахьа аԥсҭазаара ыҟазҭгьы, ани анаплак аус ауазҭгьы, ара акемпинг аҟан, абарҭ зегьы аус руазҭгьы, ари аҩыза ҟазҵогьы маҷхон. Иахьыцқьоу, иахьеилдырго акәӡам, агәам ахькармыԥсо ауп. Иҟалап, абарҭ ажәақәа ҳрықәныҟәалар, ҳаԥсабара еиқәҳархаргьы. Фазима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо Анатоли Мурза-иԥа Аргәын хәажәкырамза 39 раахыс дахьыҟоу аӡәгьы издырӡом. Иара уи аҽны дарбон Харчлаа аҳаблаҿы арахә раацыразы дцон. Аҭынхацәа аҳәара ҟарҵоит, иара дызбаз мамзаргьы дахьыҟоу здыруа адырра ҟарҵарц азы абарҭ, абри аҭел ала: 993 67 04. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, мшаԥымза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 7 - 12, ҽынла 15 - 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.